အခုရှေ့ဆက်ပြီးတော့နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုထပ်ပြီးတော့လာဒီတော့နောက်ထပ်အကြောင်းအရာကဘာလဲဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့တမန်တော်မြတ်ဂျီဆလလာဟူအလိုင်ဟီဆလမ်ကိုအလ္လာဟ်ရှိမတ်တခင်ကဖြည့်သိမ့်တယ်နော်ဒီတော့အဲ့ဒီအချိန်အခါဒီဆူရာယာစင်ကြတဲ့အချိန်အခါမှာမက္ကာမှာရှိတဲ့မုရှရစ်တွေကတတော်ကိုတမန်တော်ကိုဒုက္ခပေးနေတယ်တမန်တော်မြတ်ဆလောဆမ်နဲ့တတော်ကိုမှနော်သူတို့ကိုဟီဒါယတ်ပြဖို့အတွက်တမန်တော်ချူပန်းနေလိုက်ပြီးတော့ပိတ်ခေါ်ပြီးမဲ့လည်းပဲသူတို့တွေကငြင်းဆန်ပြီးတော့နေတယ်သူတို့တွေကနော်လုံးဝလက်မခံကြဘူးအဲ့ဒီအပေါ်မှာတမန်တော်ဝမ်းနေကြေကွဲမှုဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအပေါ်မှာအလရှိမတ်တခင်ဒီအာရတ်တော်တွေချပေးတယ်တမန်တော်ကိုဖြည့်သိမ့်နေတယ်။နော်အဲ့ဒီလိုနဲ့အလရှိမတ်တခင်ကတမန်တော်မြတ်ဂျီဆလလာဟူအလိုင်ဟီဆလမ်ကိုအကြောင်းအရာတစ်ခုနော်တမန်တော်ကိုပြောပြတယ်တမန်တော်ကနေတဆင်အလရှိမတ်တခင်နော်ဒီမက္ကာမှာရှိတဲ့မုရှရစ်တွေကိုပြောပြခိုင်းတယ်ဒီတိုင်းမဲ့ကျွန်တော်တို့အမတ်တူတရက်လုံးကိုလည်းပဲဒီအကြောင်းအရာကိုသိစေတယ်။ဒါတော့အဲ့ဒီအကြောင်းအရာကဘာလဲဆိုတော့နော်ရွာတရွာပေါ့အဲ့ဒီရွာမှာနော်အဲ့ဒီအချိန်အခါကပြနာရှင်တွေကသုံးသက်တယ်အဲ့ဒါကတမန်တော်အီဆာအလိုင်ဟီဆလမ်ပွင့်ပေါ်ပြီးနောက်ပိုင်းအချိန်အခါတမန်တော်ဆလောဆမ်မတိုင်ခင်နော်အီဆာအလိုင်ဟီဆလမ်နော်ရှိနေတဲ့အချိန်အခါလေးပဲဖြစ်မယ်လို့မို့ဆိုရင်အီဆာအလိုင်ဟီဆလမ်နော်ဟိုမရှိတော့တဲ့ကာလမှာလည်းဖြစ်လိမ့်မယ်ဒီတော့အဲ့ဒီအချိန်အခါမှာတဲ့ရွာတရွာရှိတယ်နော်အဲ့ဒီရွာကိုနော်အလတ်ဘက်ကနေပြီးတော့နော်တမန်တော်နှစ်ပါးဆေလွတ်လိုက်တယ်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးကုရ်အန်ကတော့မုရ်ဆလူန်ဆိုပြီးသုံးထားတယ်မုရ်ဆလူန်ရဲ့တိုက်ရိုက်အတိတ်ပဲကတော့တော့ဒါဆီလူချင်းခံရတဲ့ပုံကိုတနည်းအားဖြင့်တမန်တော်တွေကိုသုံးနှုံနဲ့အသုံးနှုံသို့ပေမဲ့တပ်ဆစ်ပညာရှင်တွေကတင်ပြတယ်တော့ဒါကတမန်တော်လေးပဲဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်လို့မဆိုရင်လည်းပဲတမန်တော်မဟုတ်ရင်လည်းပဲဒါတမန်တော်အီဆာအလိုင်ဟီဆလမ်ရဲ့အင်တမဂူပဲတမန်တော်အီဆာအလိုင်ဟီဆလမ်ရဲ့လမ်းစဉ်ကိုအပြည့်အဝရှောက်လန်းနေထိုင်နေတဲ့ပညာရှင်အာလင်ကြီးတွေတော့ဖြစ်လိမ့်မယ်သူတို့ကိုအလရှိမတ်တခင်ကနော်တမန်တော်အီဆာအလိုင်ဟီဆလမ်ရဲ့ကိုယ်စလေတွေအဖြစ်နဲ့သူတို့ကိုဆေးလွတ်လိုက်တယ်။ရွာတရွာကိုလွတ်လိုက်တယ်။အဲ့ဒီလိုနဲ့အဲ့ဒီနှစ်ယောက်ကရွာတရွာကိုဒီပညာရှင်နှစ်ပါးနော်တမန်တော်ဖြစ်ချင်းနဲ့ဖြစ်မယ်လို့မဆိုရင်လည်းပဲပုဂ္ဂိုလ်မွန်ကြီးတွေဖြစ်လိမ့်မယ်။ဒီပုဂ္ဂိုလ်နှစ်ပါးကအဲ့ဒီရွာကိုရောက်လာ။ရွာကလူတွေကအိမန့်ရှင်တွေမဟုတ်ဘူး။ရွာကလူတွေကနော်ရုပ်တုတွေကိုကိုးကွယ်နေတယ်။မကောင်းမှုတွေကိုလုပ်နေကြ။ဒါတို့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးနှစ်ပါးကရွာကလူတွေကိုပြောပြတယ်ခင်ဗျားတို့ဒါတွေကိုလွတ်အလရှိမတ်တခင်တပါးတဲ့ဘက်ကိုနော်လှဲအလတပါးတဲ့ကိုပဲကိုယ်ပဲကျွန်တော်တို့ကအလဘက်ကလွတ်လိုက်တယ်နော်ကိုယ်စလေတွေဖြစ်တယ်တမန်တော်တွေဖြစ်တယ်ပြောတဲ့အခါကျတော့ဒီရွာကလူတွေကလက်မခံနော်ရွာကလူတွေကလက်မခံနော်ဒီတော့နှီးမျိုးစုံနဲ့ငင်းဆန်ကြအဲ့ဒီအခါဒီပုဂ္ဂိုလ်နှစ်ပါးကိုထပ်ပြီးဝန်းရံဖို့အတွက်အလရှိမတ်တခင်နောက်ထပ်တပါးထပ်ပြီးတော့လွတ်လိုက်သေးတယ်အဲ့ဒီနောက်ထပ်တပါးကလည်းပဲဒီအတိုင်းပဲပြောတယ်ကျွန်တော်တို့အလဘက်ကဆီလုတ်ချင်းခံရတဲ့သူတွေပါအတင်းတို့စီကိုဟေဒါယတ်လမ်းမှန်ကိုပြဖို့အလဘက်ကလွတ်လိုက်တာပါတိုးပေမဲ့အဲ့ဒီရွာသူရွာသားတွေလုံးဝလက်မခံခဲ့ဘူးနောက်ဆုံးအဲ့ဒီရွာသူရွာသားတွေအပေါ်မှာအလရဲ့အစာကြရောက်လာတယ်တော့ဒီအကြောင်းအရာကိုဆူရာယာစင်မှာအလရှင်ပြန်ပြောင်းပြီးတော့ပြောပြဝတ်သူရစ်လဟွန်နော်အဲ့ဒီမကာမှာရှိတဲ့မုရှရစ်တွေကိုအတင်းတမန်တော်ပြောပြပါပါအကြောင်းလေးဆိုတော့မဆလန်အစ်ဟာဘယ်ကရီယာနော်မဆလန်အစ်ဟာဘယ်ကရီယာနော်ထူရွာသူရွာသားတွေရဲ့အကြောင်းနော်ဒီနေရာမှာအဲ့ဒီရွာရဲ့နာမည်ကိုကိုရန်ကျမ်းတော်မြတ်မှာမတင်ပြထားဘူးကရီယာဆိုပြီးတော့ပဲတင်ပြထားတယ်ကရီယာရဲ့အတိတ်ဘက်ကရွာငယ်လေးတွေကိုလည်းပဲခေါ်သလိုဒီတိုင်းပဲကိုရန်မှာမက္ကာမြို့ကိုလည်းပဲအယ်ကရီယာဆိုပြီးတော့သုံးနှုန်းထားတာရှိတယ်တို့ပြီးမဲ့တပ်စစ်ပညာရှင်တွေကသုံးသပ်ပြီးတော့တင်ပြတယ်ဒီနေရာမှာရည်ညွှန်းထားတဲ့အဲ့ဒီရွာကဘေးရွာလေးဆိုလို့ရှိရင်ဒီစီးရီးယားနိုင်ငံရှားမ်ဆိုတဲ့ဒေသဒီဝင်းကျင်မှာနော်အန်တာကီယာဆိုတဲ့မြို့တစ်မြို့ရှိတယ်နော်မြို့တော့မဟုတ်ရွာငယ်လေးပေါ့အန်တာကီယာဆိုတဲ့ဒေသလေးတကူနော်အဲ့ဒါကနော်ဟိုလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်းများစွာအရင်ကတည်းကသူကနော်စီကားနေတဲ့ရွာလေးတကူပေါ့အဲ့ဒီရွာမှာဒီဖြစ်ရဖြစ်ပျက်ခဲ့တာနော်ဒါအန်တာကီယာဆိုတဲ့ရွာအဲ့ဒီဒေသမှာဒီဖြစ်ရဖြစ်ပျက်ခဲ့တာဆိုပြီးတော့နော်သစ်ပညာရှင်အများစုကတင်ပြကြတို့ပေမဲ့လည်းပဲကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်ကဒလိတခုရှိတယ်ကုရ်အန်မှာများသောအားဖြင့်အကြောင်းအရာတွေကိုတင်ပြတဲ့အခါမှာနော်မလို့အဲ့ရင်ကျမ်းတော်မြတ်ကုရ်အန်ကနာမည်ယူပြီးတော့ဘယ်တော့မှတင်ပြလိမ့်မရှိဘူးနော်အကယ်၍သာဒီနေရာမှာဒီရွာရဲ့နာမည်လုံးဝဘိုင်းနိမ်အတိအကျကုရ်အန်ကတင်ဟိုကုရ်အန်မှာပါထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီရွာမှာနေတဲ့သူတွေကိယာမတ်တင်အထိသူတို့တွေလက်ညှိုးထိုးပစ်တင်ဝေဖန်ခြင်းခံနေရမယ်နဗီတွေကိုဒုက္ခပေးခဲ့တဲ့မျိုးဟာလူတွေနော်နဗီတွေကိုနော်ဟိုမဟုမမဆွဆွဲခဲ့တဲ့မျိုးဟာလူတွေဒီမျိုးဒီရွာတစ်လုံးပြီးအဆက်ဖြစ်သွားလိမ့်
Dajau Allah shimat takenga. No dagu tempia bu malu. No bajau lesuin. Ari ceng kaga romane. Ari yoga luriga nabiriku. Dukha piger. No pay maro di yoga luri. No lunga semane imajine. Pshetwa bisuro. No di yoga luri. Ye tikhagu sere ini ne Allah shimat takenga. Ari yoga ye nama ku koran mah adija. No matempia tau. Aming mesi tau. Di dalam jenaru alam tijare. Tamanu Yusuf alaih islam ge. No pshiyama. Tamanu Yusuf alaih islam go. No makau ne baku pikore. Amiutumi. No tamanu Yusuf alaih islam. Ari amiutumi ye ima. Cigere. Tamanu Yusuf alaih islam ge. No takem pshite. Di muiza api pshite tuye zani lebe tore. Ari amiutumi ye nama bahale soye. Jenaru alam pyo jale ime Zulaikha subido. Tame ari Zulaikha sure nama koran malungwa mapa. No, jenaru sudah Yusuf double no asal song palai. Zulaikha sura nama telung ma mabau. No, lama mabau. No, di imutmi nama itu tuai way biru be Allah shimat taken. No, di imutmi itu tuai cawanya itu tuai way biru be tempat hari. Pining Zulaikha sura nama ini Allah lama matempat hau. Baca ule. No, di imutmi Zulaikha ga. No, tercium ma tu dihidayat ya bi nama bogo jauhkan. Agar itu nama itu dinia mati jalai me dah Yusuf alaihissalam go makauhne baku fikoh gere amiutmi soin kiamat ni ti dikoran go panire duriya panimali diro di amiutmiya amira no asyaya zia pini jalai me adi trajamulo lashimat taken lomwa Zulaikha sura nama sura Yusuf ma acau yari adi zik bare tu bi mas Zulaikha sura nama ma bau. No, ma bau. Allah semata ke malu abu matem jahau di nama ego. Tapi mereka cuci-cuci di nama ini koran ma bar. Umar ke fir aun ke nama koran ma bar. Abu Lahab ke nama koran ma bar. Baca bar alesin. Turu di nausung tiade cinti ego. Turu hidayat maya geu. No, turu han nausung cinti ma mana thang loa biro. Turu piasi ge jare. No, turu ne pata bijaro. Allah semata ke by name tem jahai te. Abu Lahab fir aun sadhche. Lisa ada mesin ini nama kimia. Di lor aku di ayat mana be? No Allah semata ke mesir ashabul karya. Tu yadu yadari acam propya ba. Isja aha. Hari yadu yadari si go mursalun. No Allah bagani nabi teman dori silucing kayare teman dori Allah semata ke hari yagu silukir. It arusalna. No Allah semata ke it arusalna. Hari kang ashimya ka silukir. Ilaihim. Hari yadu yadari si go isnaini. No nabi teman dori napa. No aguna cunop yaud lupa. Teman dole be pih pih me. Nomor soin le be pugumone. Isa ala Islam. Temanu Isa ala Islam ge. Anak ku lain ni resimane pugumone le be pih pih me. No di pugumone na bahu Allah sen silukir. Fakat dabu huma. Tobi me le be ari yaudu yaudari gare. Ari na bahlungu lain le re dure subiro suswe bi nyimpe keja. Tabiro fa azzasna. Allah semata takenga di napa gu wuyan bu atwa di napa baka ni biro api bu atwa bisa lisen tetiam yang buku gu Allah tabiro silukir fakolu agu tumba apsetu abi adi tumba longa yadu yadari gu piore inna chanururi gare ilaikum atinusi gu mursalun silucin kanyare buguri pshite no arika kolu adi yadu yadari ga piambi piore ma antum illa basharum misluna. No, atenu ka ngaru lu luri be ya. Atenu ka ngaru lu luri be, ngaru kedu luri be. No, wama anzal rahmanu min syai. Di time rahman kayu nasyen bakani, tanya api Allah bakani. Atenu si go bahama cha bithara masyibu. In antum illa takdibun. Atenu pyo zagari ka alung alaini jibe. Atenu ling zagari jibe pyo nira subiro. Dipogu mone go yuadu yuadari ka susweja. No dana pada betul sih jani matem jah. No kita ini akadai ma. No riket kari ma sihir nabi teman dori go nabi teman dori ye anakku lay bo nyesan ye duri ga tipung dana ti segalung tom biru nyesan ge. Pe segalung le no daga taman luri be ngaru luri be ngaru balu turu anak lay amale. Liza ada misi ni nak umiak kimiak. Nak jamiak Quran Allah sih mesti dale. Wama mana an-nasa an yu'minu idja ahumul huda illa an qalu aba'athallahu basharar rasula. Nak di time nabi teman orang itu nyine kama aba'athallahu basharar rasula. Nak lutiau kan lutiau ko nabi apa sih nasi lutala. Nak sahre segalung ni ne
no di luri kan nabi teman lori kunjinga, teman mereka cie salallahu alaihi wasallam gosuin lebe, no di lo nyengere, mali hadar rasul yang kulu tuam wayam shif il aswal, no di lo daga balu teman dole, tuga ngarulu sahre taute, no di time ngarulu zilebe tuare, balu lo teman option ay male, no sahre segalunin nyengere, di time no di lo lebe Quran malashire, laula nasala hadal Quran ala rajulim min al qariyataini azim. No daga tua ifka luriga, maka masih le musyrik tiga berpiora, bapiole suro. No Allah bagani Quran ga cama cah, maka haru tua iftuga. No timu jiri ge, dekay teiti bahine, kauzong bahine, luji bahine sih le. Ani lo luri si caya ma maca bahine, bapi lo Muhammad si malabiro Quran ga caya rale. No saat biye zgalu nene, nabi teman lorigo nyesange ja, liza teme si ni naumya kemya. Diro nabi teman lo suraga. Kuaku lusi lu yara mau Allah bagani yui cera, tajau no takaga lutiau ka no ceno pasi malabiro segar bayi piotu ini ne no tua bahpi oleh sura cudai bahmepsi nai nasi leere cudai taman orang pshi nai nabe nausubillah dahar im tamagu be luin mahre segar pshet taman no sura Allah yui cema yara lutiau ka cudai allozong asen wali pshet tuame Allah ye acit top pshet tuame tuve me taman no pshi siapa cau ma masih taman no sura Allah ye yui cemu be Allah shimat takem badu gunne tale aridu go Allah yui cere no noda takuat taman no sura no nausun nabi taman no taman miyachi sallahu samge naupai ma nautan nabi taman no puin ziyah lebe lungwa masyiru abu diro taman no sura Allah baka yui cemu no diro ari cem kama makane tua ifka miyujire ari miyujire ma tathi dajwe di kaunsaung ne oda shire dure shire tupi me Allah shimat takem turu go taman no opshine ma yui cegebu padu go yui ce lai le chanuruye no nabuwa kaunsaung chanuruye taman no miyachi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam go yui ce lai taman miyachi sallallahu alaihi wasallam ga taman du teyau be no taman no no bawa ye asa bai ma sik chaung ge de nau bai ma kong yang kong we lou de no ari lo ne no taman ane tha ma be no ni thai twa la ni de du teyau be dilo mho ari nago gare ga maka ye kaung saung ji teyau le be mho no nago gare ga maka ye tathi dwe ji teyau le be mho taman ane tha be no taman ane tha be du bi me le be Allah shimat take no taman miyachi sallallahu alaihi wasallam go yui che ge no ari cing maka ma dede je sure kaung saung ni tathi dwe ri ana shi de du le shi da be turu ko Allah ma yui che u Allah ye yui che mu ga taman miyachi sallallahu alaihi wasallam apo ma shi ge de taman no go Allah nabi a phin ne yui che ge de no naw da taku wa ba le so no Allah shimat take ga nabi taman no go lu da ri de ka ni be Allah se lut taw mu de no dilu Allah se lut le ya da be farista daba ba go taman no a phin ne se lut le ya da be ari kha cha yin le be di lu ri ari farista go sorga tat le me no aten ga chanaru go roda tha ba lo pyo ni da aten ya farista le farista ga sabu taw go ma lo ra aten tha nai ma bo ngaru bulo lo tha nai ma le farista ri go sorga tat le no di time me no farista ri ga takhu khu lou ba lo pyo yin le be no tin lo ga farista ri lu chaung ba ti lo le lo chiro sorga tat le ta jaw Allah shimat takin ga no farista ri go Allah nabi a phin ne si lut lo ya da be to be me Allah ma lo lu da re ga lu da go be Allah shimat takin nabi a phin ne si lut khe da ba jaw le no ari lo silu lai de apo ma bdu ma sorga tat lo ma ya ro bu sat pi lo Allah shimat takin a mai shi de ko lu no di lo di pogo tong ba no aku na pogo mon tong ba ywa go yau la de pogo mon tong ba ga pyo de rabbuna no ngaru ye phan sin shin ga ya alamu inna ilaikum lamursalun ngaru ye phan sin shin kaung twa ti lo mu de ngaru ha atin lo si go silu chin khan ya de pogo ri phit de so ra go ngaru ye phan sin shin kaung twa ti de wa ma alaina illal balagul mubin ngaru ye tawun ga no thin thin sha sha yau aw pu pi pu ka be ngaru ye tawun be no di lo nabi taman daw ri ye tawun ga ba le lu ri go hidayat ne patta bi thin thin sha sha phit twa aw pyo pya pi pu no lu ri go dawat pi pu ara ga nabi taman daw ri ye tawun be di lo ara go lou pi twa bi so yin nabi taman daw ye tawun che twa bi lu ri lakkhana lamkhana da ga no da ne patta bi Allah shimat takin no ari tawun ma pi thaw no lu ri lakkhain le lakkhan le me lamkhain le lamkhaw do pi me le be pyo tya shi da go pyo pi twa yin nabi ye tawun che twa bi di lo taman mya chi sa sanggo Allah shimat takin phie tain ne atin taman no di makka ma shi de mushrik de go turu ko lamman pya bi twa bi no turu ko lamman ne
patah bi, piu piu bi dua bi, no atiye tahun cie dua bi, atiye ada ne patah de, acu sewab go atiye mau cah yashi me, dame turun lama kahana, dah turu ye nafuda suje me, turun lama kahlo atiye patah bi datang dia, Allah shimat takhe, no pite malah mahutulo, atiye baka ane jad datang dia lebe, dah mahu atiye tahun, apie uwa atiye cie pom bi dua bi, iru nabi taman nuriye tahun ga, luri go piu piu bi bo be, dika be, lakhan jin lama kahan jin ga, dah luri ye apain dah lim shite. Sabiro Allah shimat takhe emeshire kolu no di ayat maga no di lo di juhadu yuhadari ga piora bo no kolu juhadu yuhadari ga piore inna tatayyarna bikum no aguna di pokumon tong bago no atin lo ga re ngaru atwa amingalari be atin lo ga ngaru atwa nabi makau ne tu re be di niya ma tatayyar sure adipe ga ba le so lo shin arat ye thong dan takhu shi re turu ga ari ngan lut ta ayam wadana pare no turu ga alu tuku ku lou me so yin ngat lut de ngat ka nya bat twa yin da kaung lo be bat twa yin ma kaung lo khyi tuku ku thwat me so yin le be ngat lut de ngat ka nya bat twa yin da thwat tin ne be bat twa yin ma thwat ne da ga turu ye thong dan sin la tuku shi de no di lo turu ga ara ne a myan pa ma pi bi pyo de no di lo da ne patat bi no shariat taya ro ma ta tha de no ari lo no da ga ngat lut ta Kule be ta tha dulu, ngan lu ta tak ke tu do lu yati kule be ta tenaga ta rale. Umar bi tak kuku guci bi nama ikau ta. No ceno dekar kasih de, imam mana muslim so sisi no ensi macigan la olai te. Ara guci bi hari ni ro no ba toka lam le mati nama ikau ta bo. Ara Islam malunga masih uti time me no hu encangwa piuca lara no uti time me hum yalunga no mnyi ganiya lu ni ra mnyaku ni ga lu ni ra sare ceno ruma ayuri tercut Cuma suaya, no dari halu mah syariat ne sancing babe, no nami kau jin makau jin dah bahane mah mata sayang dari alu mah Allah ye letoewe mah be, sihir, cenderu ye amal kau ini nami lewe kau ni me, no cenderu ye amal kau ini cenderu pola malib lewe kau ni jila ni me, cenderu ye amal makau ini no cenderu suri cungah mah be, be ayah jauh sobi cigan jauh ti, nyakon luluri, no impiang jauh ti, sare cang tiari ga, cenderu ye takdir ne bama masai bu takdir Apabila mabah mata yang mu masih, nama alung semua Allah ye lawe mabe sihir. Tiro turu ye lihat sihir, nama di Arab tiga ribung zaman yang nama ikau. Tiro di zaman dori gule be turu ga piore, atenu hangaru tua aming lari be la ilang tantahu, atenu jatanga jalai ari lo tigo, ari lo maya busui no lanar juman nakum, atenu go kene pautame, wala yamasan nakum minna adabun alim, nama ngaru siga ni biro imdan pintan ne. No imtan nacing sih memkidhani, atau Rusi go cayau siyame. Ari lo di pogumone go di juadu juadari ga caymau. Ari ka di pogumone di taman otong baga pure kolu toa irukum maakum. No namik suha. No tinu nebe juadu juadari go pure. No tinu nebe tudushi ni ra ngarujang namik sura mahubu. No mire a imdukirtum. Ngarul lara ga. No tinu go kau ne zagari piobo sungma zagari piobo lara, bale sungma zagat piora gada nami sura la, sungma zagat piojinga gada nami suzi re kisama mahuta, no nami sura ga tinu ya makau ne luya ti jau tali nami sura, si cino bahsi lesoran nami ditemanori yau lara di pogo moni yau lara yau labi ro turu go no sungma zagari piore turu lama kau niene, adi cima be tay tay say say adi dita ma mukau ni shari si lara kacaro turu ga juadu Juadari ga batui lesro, di taman lo tumba jauh lalu ngaru jua ma pjekka pjeta turu gada aming lari be. Tiro taman lo riga sembjare ngaru lara, no ngaru jau di dari pje lara mu. Ngaru ga suma daga piobu lara, suma daga piora, no luri gu suma ra daga makau ne kisama mahuta, no gulu gu pjekka ne pje nira mukau yisha pje nira, daha ngaru jau mu daha atinu ye amal di jau, no atinu ngaru ye suma daga rigu lama kau ngaru gu Nisan eh, hari poma no dari pihponi ara. Sabiro di taman loriga piore, bal antum kaum muslimon, atenu ga dalih si paute dule pihte. No diro, no di ma dekha pidoa pibo no diro di taman lor tumba, hari tumba gu di juadu juadari ga toro gu ma no pimentan sesane dokari pide, no toro gu ma nang tasine ne lode, no hari cima be, no nautate yauta biro yaula dide. Asyik ayat tiga, aku nautat dia awak canggut tapi piopya, no nautat dia, tipu juga, no tuga adi juaya asun lima tuan dia, tuga latama dia awak,
ตุกะเนาะตะฉิ่งน้องก็ดีอกูอติยောက်ลาได้ตุกะตัวตะฉิ่งน้องอ่ะยุทธุกู้กวยได้ตุตุบิเมเลยเวนบีตะมันโนรีเยโมเจจารีกูตุ่ยได้นบีตะมันโนรีเยเผ็ดขอมุรีกูตุ่ยบีได้นอกไปมาตุกะเนาะโหอีมันกูอยู่บีรอตัวตุยวาซอมมาก้าวหยากองโจลงนี่ได้ตุลีตะหยอกเวเนาะตุละตะมาลุลงเตตะนี้กงอลุลงบียาลาได้ปะสันกูหน้าป้ายป้ายบีตะวะกูตุมีตาซูตัวตองเนี่ยตะวะกูตุหลู่ดั้นเนี่ยเนาะติรอตัวตุยวาซอมมาอลุลงนี่ได้ตุ เนาะตรุตัวตรินจ่าเนี่ยเนาะยွာเท้มาปู่กุมมงตองหยอกหยอกนี่เด้ตองบ่าหยอกนี่เด้อะหริตองบ่าอีมันเกตาวะปี้นี่เด้ดาแม้ยွာตุยွာตาดิกะละมะคันเนี่ยอะเปญอะหริตองบ่ากูเนาะดุขะดิปี้นี่เด้อไนนี่จิ่นี่เด้ไนแท้ซีนี่เน่ลุ่นี่เด้สุดะตรินจ่าเด้อะคาจ่อตูกะบะลูมามะหนีไหนเนาะเนาะตู้เยนะเมตัฟซิจันนี่มาติ้นปะเด้ฮะบีบลุขอเด้ตู้เยนะเมเนาะฮะบีบฮะบีบนัจจาร์ซุบิรอตูกูขอวะจ่า เนาะตูก็อะหริโหลเนี่ยอะหริตะรินเนี่ยจ้าได้อาคาจ่อเนาะวะจาอะมินอักซัลมะดีนะวะจาอะยောက်ลาเกเดมินอักซัลมะดีนะมิ้วอซงกะตูเตียวมินอักซัลมะดีนะมิ้วอซงกะนี่รัจูลอนลูเตียวยัสอายောက်ลาดามาตูก็ปี้พี่รอกูยောက်ลาดายောက်ลาพี่รอตูก็เนาะดียัวกะแลดาตูอ่ะตูเนี่ยนีนีนานามาชื่อนี่เดยัวสรอกดียัวตูยัวตาดิอาลองกูเลยเวตูยีนีนี่เดตีนี่เดยัวตูยัวตาดิอาลองกูตูเปาะเด เนาะกอลตูပြောတယ်ยาคอมโอ้ငါရဲ့အမျိုးသားတွေငါရဲ့ရွာသူရွာသားတွေငါရဲ့เนาะဆွေမျိုးတွေเนาะอิตตะบิอุลมุรซะลูมุรซะลีนเนาะဒီတမန်တော်တွေဒီပုဂ္ဂိုလ်မုံနေရဲ့စကားကိုနားထောင်လိုက်ပါကွာဒီပုဂ္ဂိုလ်မုံနေကိုเนาะလက်ခံလိုက်ပါကွာဒီပုဂ္ဂိုလ်မုံနေရဲ့အနောက်ကိုလိုက်ကြစမ်းပါကွာဆိုပြီးတော့သူကသူ့ရွာသူရွာသားတွေအားလုံးကိုသူပြောတယ်ဆက်ပြီးတော့သူပြောတယ်เนาะอิตตะบิอูเนาะအတင်းတို့
ga ni bi ro a cha ra ba a phu a kha ma taung me tu re ma hout tu lo tu ga no tu ro ye a chu ba ta khu ko ma le be tu ro yu me tu re ma hout bu so ra ga a ku di ywa ko yauk la de di pok ko tong ba ga ti tan lu re ko lan man si jin lo tu ro yauk la da tu ro ye a chu nga bya bu ma tu ro ma myo lin tha tu lo lu re si ga le be ba a phu a kha ma taung me tu re ma hout bu ta ke ko ma no na long da phyu sin ne tu re tu wa pyo pya de ta ke na long da phyu sin ne tu re a tu lo si ga ba a chu myan ma le be yu bu ma shi ba a phu a kha ma le be taung bu ma shi no a ri lo pok ko re a naw ko a tin lo lai lai san ba kwa wa hu mo ta tu naw bi lo di pok ko re ga lan man bi da pok ko re tu re phit khon mu ko a tin lo lak khan lai ba kwa sat bi lo di habib najar ga pyo de wa ma li ya ba a chang chao la a bu tu ladhi fatwarani no nga ku mwin myu phan zin ne a shin ko nga ibadat ma lou be ma ku kwe be nga ba chao ni ya ma le wa ilaihi turjaun no ari a shin si be nga ru a long tin lo ri a long ari a shin si be hle pyan ja ya ma no di lo tu ga no tu ku tu pyo de poun san myo ne tu ga shi ya lu ri ko sou ma de ga ni tashi pin na shin ne ga tin pya de no sou ma da ga pyo de ni ya ma de imtan a kaung song poun dan ga no chi a lu ko la nyu ngaung ngaung thu bi lo pyo da ta ku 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 no pyo yin ne shi ga lu ko pyo twa da ga da ha a ti yauk song do sou ma de poun dan be u ma phi no di lo no ho di lo saka pyo me ha khin mya ru ri a lu namas ma phat yin azab khan ya me lo ma pyo be ne janaru a lu namas ma phat yin no ala bak ga a yee yu mu khan me so da saka ro di saka be do bi me le be da ga pu bi ro yin chi de a tong nong phit de lu ri ko pyo de niya ma pu bi ro lu ri ye na ko win si de da jao no ta da na ne patat de a sou ma ko lou de niya ma ba lo nu nu nyan nyan teng teng mu me pyo le a ri lo no lu ri ko na long da de ma twa bi thi yauk tulo ba lo ko bak ga ni youtube bi ပြောလေအဲ့ဒီလောက်တော့ကိုယ့်ရဲ့ဆုံးမစကားကအကျိုးရှိတယ်ဒီတော့ဒီဟာဘီဘ်နဂျာကလည်းရွာသူရွာသားတွေကိုပြောတဲ့နေရာမှာမင်းတို့တွေအီမန်ယူမင်းတို့တွေဟိုအလ္လာဟ်ကိုအီဘာဒတ်လုပ်အဲ့ဒီလိုလက်ညှိုးထိုးပြီးတော့မင်းတို့တွေအတင်တို့တွေအဲ့ဒီလိုပြောတာမဟုတ်သူကိုယ်သူပြောတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့သူပြောတာသူကဆက်ပြီးပြောတယ်အတ္တခိသူတော့ငါတို့တွေကမင်းတို့နီအာလီဟတန်တော့အလ္လာရှိမတ်တခင်ကလွေပြီးအခြားယာတွေကိုကိုယ်ပဲရမှာလားနော်သူမေးတယ်အင်ယူရစ်နိရဟ်မန်အကေရရဟ်မန်ကယူနာရောရှင်ကဘီတုရင်ငါတို့ကိုအေးယူမယ်ငါတို့ကိုအပြစ်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှင်လာတုဂနီအနီရှာဖာအတ်တူဟွန်အဲ့ဒီတခြားအရာတွေကဘသူမှငါတို့ကိုလာပြီးတော့နော်ရဟ်မန်ကယူနာရောရှင်စီမှာအတနာခံပေးနိုင်မှာမဟုတ်တလို့ဝလာယွန်ကီဒွန်နော်ကေလေကေနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးကေပေးနိုင်ဖို့လည်းပဲမရှိဘူး
non suraga bale suro, non alashima takyo ngaru bacho, alagu mina zwe biro tacha yari go bacho ngaru kugwe yamale, non alada yiyu me suwe ngaru ari kugwe re tacha yotu rega ngaru go paduma, non labi ngaru atro atanale makampi na indalo, ngaru go labi ro kena imale be mahubu, inni idal lafi dwala lim mubi. No, akhirnya dah ngaruh dah alu pihke me suraga ngaruh Allah gu minah nuwe biro taca yari gu kuku ikhe me suin lafi dola lim mubin ngaruhah imta magu be puin puin lene tenen syasha lamare dure pihtualik me lamare dure no lama mure masini bi pihte ini aman tu biro pikum fasmaun biro kamadi Habib Najjar ga pyore ini aman tu ngah iman jure biro pikum atenu ye pandishin sima ngah iman jure fasma'un alu na thong ja alu na thong ja nga iman yu de so bi lo tu ya tu ya da ri alu ngo pyo de ari kha no da ne patat bi tafsir pinna shin ni ga tin pya de loka ma de no di iman yu de kana tauba lut de kana no sa re kana ri ma no ku ga tati tatan lut lut wa wa lut da de sa yin lu ri a shi ma tati ne da kwa lut da ga pu bi lo kaung de ku iman shin chit chang go tu ru le be tati phit twa de no da jaw tun lo no aku has di tolong memang mix di tuaja, no has tenan ni pirek kama, tamar memang cik sallallahu alaihi wasallam ke rauzah rogo ziarat luteka, balu ziarat lu amale surane patabi, no turu dini cikiri kalanya, no fazaili amal malay bedi cawu yari bar, diro no balu ziarat lu am, tamano go ziarat luteka, ma tamar memang cik sallallahu alaihi wasallam go salam pi birek now, tamano ye shima kalimat takhaulau phalai bar, no kalimat takhaulau phalai bar, eri lu phalai ye. No, teman mas selalu sendiri mimi imagine percaya tati percaya tu alih me. No, di dalam me, no teman doye esema mimi epiti alungan ini rasa doye esema. No tauba dajinau lulai ba. No insyaallah nafah kiamat ni macam no tauba lukhe percaya teman do tati fine silih me. No dah, no cenderu no di hashtag me mesti dah ingu dalili piopya. Dalili lu di dalam selam pibi lalai data dalili lu biar tuare soin data kekuma acuhi tuara be. Aro, no di buku, no di Habib Najjar, no di musungan di biro yau lah biro, nabi teman lo tumbai, anak ku layba, di buku mon tumbai, anak ku layba, so bi labi pio biro, ari buku ku balu lay le, so ari juadu juadari ka tapsha lay de, no balau tau mat tapsha le solution, hadat Abdullah bin Masud radhiyallahu taala anu takhen riwayat malashire, ari buku ku balu ta le solution, juadu juadari ka aw mat habi. Turu ye cerau tene ni cie biro tada, nau aripu gu ye paytaya ni ure kelizari apiengo cualare. Tupi melebe re aripu gu ga arilu ni cie bi atakhani yare acei marau mare tuga luri gu arip jodu jodari alung hidayat jabu tu dua lu bini re. Arilu dua lu yin ne be nausau tu atat tuare tu ti dua ge re. Tu ti doa kita, nama sabi roti tafsir jama timjar. Tapi upu guru si kita bono, tamar macam cie salau samge ke kama nabi tu poge musailah makadab lukor. Ari nabi tu si go swabadawah yau tuar. No ari swabai nama galibe teresai be Habib bin Zaid lukor. Habib bin nama ga. Ro ari musailah makadab ka ari swabagu mire. No ateng kalimah fa swabah yore la ilah illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi lo, no Musailah makadab ka pure, ngalibe nabi be, ngan nabi teman opsi cang, atim baca kani pure, Musailah makadab nabi tu ka pure, tu abah mabio, mabio le kajar swaba guni muda unai ceng caw te mabio, langsung jeng nate mabio, langsung adi swaba ye kana ku ka no di asai bayi tu umam cie letepa cerau tepa. No terkugu balu lay suro no di Musailah makadab ka piapie lay de. Nampun ari piate widanane be ari swaba ari ni ama shape cetuare. Tuwe me tuhno kani lunga lunga no di Musailah makadab ko nabi subiro pada kani matwa tuabu. No di time me nauta piya terku shigere no pugu tiap tu yang nama Hadrat Urwa bin Mas'ud radhiyallahu taala anu takhenlo kore. No tuga taif muda apa je? No tuga tu ne pati bi tamar masalau sam amishire tu ye shukka isa al Islam ne terusin ere. No tamar masalau sam amishira suroda lomba mana kisah? Tu ye shukka tamano isa al Islam ne terusin. Tiro tuga tamano si yau biro iman yulaid. Ari cima tu ye muda muda hariya iman majuadiu. Ari lune tuga tamano si gani iman yubi doare khacaro tu tamano gushau thare kuro. Jono jono mewpiam, itu aif kupiam. Piam itu jono mewdu mewdari, jono di mewne wini ko jono iman ke tawat pi.
ตะมนุมะสลาวสันตุบ่ไม่ရှိတယ်ဟေးမင်းဖြတ်ပါမလားသူတို့ဒုက္ခပြီးရင်ဘယ်လိုလုပ်အာသူကပြောတယ်ကိုတော့သူတို့ဒုက္ခကျွန်တော်ပေးမှာမဟုတ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်မျိုးသူမျိုးသားတွေကျွန်တော်မျိုးနယ်ဝင်တွေကကျွန်တော်တလောက်တိလေးစားတာကျွန်တော်အိတ်နေအောင်ကျွန်တော်လာနှူးရဲတဲ့သူမရှိဘူးအလောက်တိကျွန်တော်လေးစားကြတာနောက်သူတို့ကျွန်တော်ဒုက္ခပြီးမှာမဟုတ်ပါဘူး အဲ့ဒီလိုနဲ့သူကသွားအစ်ကိုရောက်ပြီးတော့နော်သူမျိုးနယ်ဝင်တွေကိုသူအီမန်ကဲတာဝတ်ပေးတယ်တဲ့သူ့ပြင်မဲ့လည်းပဲသူတရက်နော်မျိုးနယ်ဝင်တွေလက်မခံအောင်အဲ့ဒီလိုနဲ့တရက်သူအာသန်ပေးနေတဲ့အချိန်မှာနော်သူ့မျိုးနယ်ဝင်တွေကတယောက်ကပဲသူ့ကိုမြားနဲ့ပစ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီမြားနော်သူရဲ့နော်သူ့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုလာပြီးတော့စိုက်သွားတယ်နောက်ဆုံးသူရှေ့ဖြစ်သွားတယ်ဒီလိုမျို
ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရှိဖြစ်သွားပြီရှိဖြစ်သွားတော့အခုအလ္လာဟ်ရဲ့ခံတော်ဘာကိုရောက်သွားပြီအခုအလ္လာဟ်ရှိမတ်တခင်အမိတ်ရှိတာနော်ကိလဒခူလ်ဂျန္နာနော်အဲ့ဒီလိုတက်ပြီးတက်လိုက်တဲ့အခါဟာဘိဘ်နဂျာကွယ်လွန်သွားပြီတဲ့နောက်အလ္လာဟ်ရှိမတ်တခင်အမိတ်ရှိတယ်တဲ့နော်ကိလဒခူလ်ဂျန္နာနော်အတင်ဂျန္နတ်ကိုဝင်ရောက်ပါအတင်ဂျန္နတ်ကိုဝင်ရောက်ပါ အဲ့ဒီလိုအလ္လာဟ်ရှိမတ်တခင်ကဒီဟာဘိဘ်နဂျာဒီပုဂ္ဂိုလ်ကိုဂျန္နတ်ထဲကိုဝင်ခိုင်းတော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကဂျန္နတ်ထဲမဝင်ခင်သူဘာသွားပြီးပြောလဲဆိုတော့ကောလာယာလိုက်တကောမီယအလမွန်သူဘာပြောလဲဆိုတော့နော်ကျွန်တော်ရဲ့အခြေအနေကိုကျွန်တော်ရဲ့ဒီကျွန်တော်တက်လိုက်တဲ့ဒီသူတွေဒီကျွန်တော်မျိုးနယ်ဝင်နေသူတို့ဒီကျွန်တော်ကိုကျွန်တော်ရဲ့အခြေအနေကိုသိနေသိကြရင်ဘယ်လောက်တ
ตุ๊จันนะเทวินเนี่ยย่าราโกตรุดิเนาะดุนยาเยมีเปมาตีจายเองบะลောက်ตองมากาวมะเลยเนาะซุงตุ๊จันนะเทวินย่าเรอะฉัยมาตองมาตุ๊อะตุ๊ญูเนโกตุ๊ตริยะนี่เดงาญูเนฮิดายะตยาตวายเองบะลောက်ตองมากาวไลมะเลยอะริโลซุงตรุอีมันญูไลจามาเบเนาะซุงตุ๊อะจันนะอัลลาปี้ไลเตอะฉัยมาตองมาตุ๊ดีฟิกิริฟิเนเรเนาะตีตุ๊โกตัดไลเตตุเรตุ๊โกเยยะซะซะตับชะไลเตตุเรดาโกตีบีอีมันญูไลเองบะลောက်กาวมะเลยอะลาชิมะตะเคนอะเมชีเรวะมา
ဒီလိုသားတွေအစီကိုနော်သူ့ရဲ့ဒီဆွေမျိုးဒီရွာသူရွာသားတွေအစီကိုတဲ့မင်းကျွန်းတင်မင်းဆာမှာမိုးကောင်းကင်ကနေဘယ်စစ်တပ်မှအလာရှိမတ်တခင်မစီလွတ်ခဲ့ဘူးနော်ဝမကွန်းနာမွန်ဇီလင်းတိပြင်အဲ့ဒီလိုအလာရှိမတ်တခင်မိုးကောင်းကင်ကနေစစ်တပ်တက်စီလွတ်ဖို့လဲပဲမရှိဘူးစီလွတ်ဆရာလဲပဲမလိုဘူးဆိုတာကဘာလဲဆိုရင်လောကမှာရှိတဲ့နော်လူအုပ်စုတစုစိုးသွမ်းတဲ့သူတွေကိုအလေးယူဖို့အတ
ဒီလိုနောက်ထပ်အကြောင်းအရာကပါလဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအချိန်ပဲမရှိဘူးကျွန်တော်တို့သူနေရာမှာနော်နေမီတစ်ခုခုကိုအုပ်ချုပ်တဲ့သူကအရေးယူခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဘာလို့ကမလဲစစ်တပ်စီလို့ကစစ်တပ်စီလို့ပြီးဝိုင်းဝန်းပြီးတော့အဲ့ဒီနေမီကိုတင်ရမယ်တင်မီတယောက်ချင်းဒီပန်းရမယ်ဖမ်းပြီးတော့မှအရေးယူလို့ရသူ့ပေမဲ့အလ္လာအရေးယူဖို့အတွက်အလ္လာဘက်ကစစ်တပ်စီလို့ဆရာစီလို့ထားတာစီလို့ခ
ပြင်းထန်တဲ့အော်တန်ကြီးတစ်ခုဖြစ်ခဲ့တယ်နော်ဘာစစ်တမ်းမှာလည်းပဲမယောက်လာဘူးဘာစစ်တမ်းမှာလှုပ်ဖို့လည်းပဲမလိုအပ်ဘူးဒါလေးပဲအင်တန်ပြင်းထန်တဲ့အတန်တစ်ခုထွက်လာခဲ့တယ်အဲ့ဒီအတန်ရဲ့အနောက်မှာဖအီသာဟုမ်ခါမီဒွန်အဲ့ဒီယောဟာမရှိတဲ့သူတွေအကုန်လုံးနော်သူတို့ဒီအားလုံးညီကုန်းချုပ်သွားတယ်ချုပ်ငြိမ်းသွားတယ်အားလုံးပျက်စီးသွားကြတယ်ဒါတို့အလ္လာဟ်အရေးယူမယ်
ini patah biro. Imtama kube no wane siare maya tihim mir rasulin illa kanu bi yastazion. Tururigo midi tamando be yaula bazi. Tururiga ari tamando rigo piaulang kecare ari luluri ne patah bi imta wane siadalin shire alam yarau ari luri mamin cahbula are kam ahlakana kabala wuminal kuron. Turuye matain kema ke asasama ala shematake nabi
teman orang itu sokar itu re, piye pure itu re go Allah semata takkan piasi gere, aye juga re, annahum ilaihim la yarjiun, ari aye juga yang itu re, Allah aye juga nau dunia loka go piye yau lare itu berdusi lole, nabi teman orang itu sokar itu re, nabi teman orang itu duka pire itu re, Allah turu go aye juga re nau asa anak aku piye tua jare itu re, ji bere berduma nau loka go piye yau lare itu, nau masih bu, ara go turu memijah bulare. Allah semata takkan mesile wa in kullul lamma jami'ul ladaina muhdaruun wa in kullul lamma jami' no shishi tamya aya ahlun shishi tamya aya ahlun ha ladaina allah ye than do pa ma muhdaruun atin yawshi si jin ko khan ya me tu ri ji be so ra ga loka ma shi de shishi tamya do lu ahlun di na phyan qiyamah tin ba mukcha allah ye shi do mhaw ko yauk cha ya me tu ri ji be so bi ro tikana ta khu ko di ma no di ma asung tat lai de inshallah naw tha ate a chang ya ta khu chano naw da ba ma sat la bi ro tin pya twa ba me allah shimat takin chano lo ahlun ko tin pya ba achalam nya lain na nai ne taufik chin me taw mu ba